Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de Beth Friend: King lleva a UE a su apartamento basados en el libro. Después de un día, King no me lo volvió a decir. Pude notar por sus ojos que quería hablar, pero no encontraba un buen momento. Me senté frente a la mesa, pensé en la conversación, justo ahora, una y otra vez. En realidad, he pensado en la respuesta, pero sigo siendo cauteloso y estoy un poco decepcionado por esta idea imaginablemente audaz. Es la primera vez que quiero volverme loco en mi vida. Al menos es solo un momento de todas las desgracias que he encontrado en mi vida. Pero otra voz dentro de mí me advierte que no lo haga. No vayas más allá de tus límites. No te arriesgues. Oea, vamos al mercado por arroz a la parrilla. Hei tocó mi hombro. Su fuerte voz me sacó de mi ensoñación. Automáticamente miré el reloj en la computadora. Era hora de llegar a casa del trabajo. No, solo vete, me negué. La otra parte fingió llorar y murmuró mientras se giraba para apagar el teléfono. ¿Qué estás haciendo? ¿No aprecias cada vez que te invito? ¿Alguna vez le has preguntado a la persona a tu lado que quiere ir contigo? Otro día, miré a Mai, que estaba empacando sus cosas, y este último me miró y sonrió comprensivamente. No sé si llegará la palabra otro día, hasta el año de mono y el mes del caballo. Vamos, nos vemos mañana. Jaime hey, me saludó con la mano y May saludó a los estudiantes de último año del departamento y salió detrás de mi amigo. Tu coche no ha sido reparado, ¿verdad? Te llevaré de vuelta. Hey King caminó hacia mí. Wea, no es necesario. King, vamos, Wea. No me permitió negarme. Me agarró la muñeca y salimos. Sabiendo en mi corazón por qué insistió en llevarme esta vez, así que ya no me importó. Llevo unos días dudando. Tal vez sea hora de decidirme. El Honda Civic Negro se alejó a toda velocidad del edificio de la empresa, y la calle estaba llena de largas filas de autos, y el tráfico no podía moverse. Hue estaba jugando con su teléfono en silencio. El dueño tocaba el volante con la punta de los dedos y sus ojos estaban fijos en un centro comercial no muy lejos. De todos modos, va a tomar un tiempo, así que, ¿por qué no comemos primero? Tengo hambre, dijo Eikin. Miré la fila de autos con forma de dragón frente a mí y asentí. Después de estacionar el auto, caminamos hacia el centro comercial. Este tipo me ignoró de nuevo y entré en un restaurante caro antes de que güey estuviera listo para arrastrar al tipo alto al patio de comidas. Pedí el plato de arroz con pato y él pidió las manitas de cerdo. Esta es la segunda vez que he comido con Aiken en dos días. ¿Quién podría creer que todavía no nos miramos hace unas semanas, demostrando que ninguno de los dos puede predecir lo que nos depara el futuro? Estoy empezando a dudar en seguir con los amigos con beneficios. Dado que la reacción en ese momento fue igualmente inesperada, wea, comiste muy poco. Vio que solo comí dos tercios del arroz con pato y dejé el plato. No pudo evitar quejarse. Estoy lleno. Después de contestar, tomé un sorbo de agua. Come más, entonces tendrás fuerza. La otra parte evocó una sonrisa juguetona. Estaba claro que lo que dijo no era nada, pero su tono de voz era significativo. ¡Wea! Volvamos. Después de la cena, nos subimos al coche y nos dirigimos al apartamento. Seguí ocupándome de mis propios asuntos y no tuve tiempo de conversar con él. Así que quien encendió la música y tarareó la música, vio el tráfico adelante y el embotellamiento no era peor que antes.